apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sikan ti makaamukin ni nanang Norli sa ading ko. Umakar kamin kin ni manong mo maikal iti simple abalay nga impatakder me. Ay nawaw, di kay madanagan manang. Saan ko matabaybayan ni nanang? Agyaman naklaunay ading ko. Ay na, awan rumbang apagyamanan yo. Takas anak, responsibilidad ko matlaang ni nanang, manang. Ayun gayam, numaalam ti pensyon ni nanang, ikam iti kwarta, tapno saan nga agsakit tinakam na. Gumatang kay ti masapsapul yo. Di mabati, itid mo kan kwa na. Kan sakbay amapan kag trabaho, isaganam ti kanen na, ah? Wen manang, amok dagitan, ay nawaw. Kita ading ko, di mo ungungtan ni nanang, ang mga nugumura. Ni manang mat, apay kumangay nga ungtak ni nanang no awan mat makagapo. Palagip laeng ading ko, narigat ngamin no agpasugnod. Agpakada kami nanang. Di liwayan ti mga na. Talaga kaday adiyo kaya ti agnaed dito'y balay, Michael. Tanya, nauma kayaw. Adamot ngaminan balay minanang. Di kay madanagan. Adamot ni Norlisa ang mga sikaso kada kayo. Kanayunan minto ti agpasyar no makawaya kami nanang. Asidaglaang mo Sigurado day taa. Ay nawaw, unanang, saan mimot nga ibaga kada kayo no saan mi akabailan nga aramiden. Anya ngay nga raw, ano sa kun Natal naman na ti balay no kwa. Wen no saan, mabalin mat ada kayo tagpasyar ije balay. Amuyo mat. Ayun, husto tinakunanitan niya nanang. Exercise yung matan no magmag na kayo. Ay nawaw, anya pa'y lang ter aramidan yung ay nanang. Umay kayon agdigos kayo. Nalambing mo't anak ko. Ay na, nagadulakit di ariklamo yo. Agdigos kayo mat makalawasan asaan kaya nagdigdigos. Sabalin ti pa'y udyo. Mangidadang kapay iti danom apagdigos ko Ay na, isupay kit di daytang aramidak. Amuyo mat abisiak. Saan ako ngagdigaw? Ay saan mabalinti kasta? Umay kayo kit din. Nakasaganan ti danom apagdigos yo. Nakalamlamin mo't anak ko. Umay kayo, wino kayat yu asyak timang digos kada kayo. Saan mo't akas ni manang mutanya kanya kay? Ay na, palagipan kay laang nanang. Saanen adito'y balay ti pagnanaedan damanang tanya. Kaya't asawon day ta, siya akong tibos dito'y nanang. Saklatan ti mangidadang iti pagdigos ko. Saanen? Sayang tigasol! Anya ti kuna mo usang. Sana nangidadang ni Norlisa iti pinagdigos mo. Saan nga raw ka ba, guys? Ay nawaw, apay kanungay. Kasadot na nga raw ti mangidadang. Manungal daw ay na di ka nagdigaos. Nagdigos ak iti kalman ngam digos pataw. Anya? Nalamin mo nga raw ti danaw. Di si ka kumanti nang idadang iti pinagdigos mo. No kasadop ni Norlisa ti mangidadang. Di na mula kayat. Sayang ka no ti gasaul. Adamat pinsyon mo agastusin yaw. Jak man amo iti dayjay nga anak ko. Jak maawatan ti ugali na. Isaw ka no ti bus dito'y balay. Ay nawaw, si kamot gayam ti lumabas Norli sa ading ko. Mayat ti porma ma. Sa dino ti papanam. Pugtwa, manang.
Siguro, nauma ka iti sigod at trabaho. Iso nga agaplay ka iti sa balay. Ni manang met, saan akong ngagtrabaho? Kasano ko makatrabaho kat adamot ni nanang amaas asikaso? Anya nga rod. Wano? Adda ka date mo. Kamali ka manang. No kamali sa dino nga rod ti papanam. Mapan ko alaan ti pensyon ni nanang manang. Ay wala niya. Ay, apay dayjay, nalipatak matan. Tapos gayam ita. Gumatang kay ti masapsapol yu Jay sobra, itad mo kininanang. Wen ka di, amok dagitan manang. Saan ang masapol nga ulit-ulitem, ta sa anak mo't atulang. Gimatang kakaday itigatas ko, Norlisa. Ay nawaw, wen, kumplito day ta nanang. Agyamanak no kasta, tisuklik ngay. Alaan yaw, tinabati akwartayaw. Kasjay may tiar aramidan ni manang mau. No ada ti sobra iti pensyon ko kaitad na kanyak. Ha, ay ikwa, anya nga tano siya kung ti mangidulay, nanang. Siya kaun, amangan no mailawan ka amang igastaw. Siya kung ti mangidulay, nanang. Bakit kayong matlaangan? Siya kuna lang arudan. Ada ti iur-urnungak. Kaipilit na paimot ti kayat na. Itad ko man langan. Adto ti kwartayo. Da kayon ti mangidulay, tapno awan may bagbagayo kanya. Nasakit siya mo't tinakam mo kanya. Ay saan? Okay laang nanang. Pensyon nyo nga ro, di da kayo ti mangidulay. Agsublin tumat lang kanyak dahit akwarta. Sangapulo abalkot at tinapay kantalo a soft drinks nana. Tay dakkel ti itadyaw. Ay nawaw. Nagadon, Norlisa. Nagadulakit ding ay bagbagayon ayan nana. Anuam ti ginatang mo aya. Meriendaan mi anya kumangay. Galante ka ita Wanaw, adan nabiro kam anasingpot abos. Ay na, agawaan nyo kit diti mangisupot kadag iti ginatang ko nana. Mas dawak laeng, tanagadumot ti kwartam ita. No anya ti ginatang ko, iso ti itadyaw. Awanan ti ado asaludsod. Tano kasta akanayon, iti sabali nga istorlangan ti paggatangak. Ay isad, anak kong, sayang mo ti mapaglakwak. Agawaan nyo nga rod tanay, agdardarasak nana. Ayan ngayon ti kwarta nga impulsak idi kalman. Kahit itadlaang ni Norlisa dayjay, nga mawamatan, jak matan mabirukan. Ay nawaw, apay akasta nanang, kaslada birbirukan yaw. Mapukpukaw nga ro di kwarta nga inyawat mo idi kalman anak ko. Kasano ko maamapukpukaw nanang? Nangidulinan nyo ngamin aya? Iti bulsa ti jacket ko. Nan, kita akman ti bulsa ti jacket yaw nanang. Kita Ne, awan mo't nga agpaiso. Awan nga rodan. Dito'y sufalaang mati nang ibatyak iti dayta a jacket ka. Ay sos, amangan mo't no ada sa bali anang ikanyo nanang. Saan? Sigurado ak iti bagbagak. Imbulsak dayjay. Ay na, birukan nyo dita nanang. Sigurado nga adalaang dita. Kabaw yukit din dayta Sa dino kumapay nga iti daddo maapapanan na. Nay, ato yan tigat-gat ang Norlisa. Kasta itad mo adagos ta agbayad akmet. Kasla saan ka ang maibibusan iti kwarta? Ay, adu ti kwarta, nana. Ay, wan gayam, kumusta mo tan ni nanang yaw nakaw? Ay, kat aday jay balay, nana. Agkabaw mo tan. Anyat ko nam. Agkabaw ni nanang yaw. Wan tadi namat malagip, no sa dino ti pangiduldulinan na iti kwarta na. Kanayon mo tan amapukawan. Makatawan la ang sipod limasin daman ang mutan niya. Ita agkabaw mutan ni nanang yaw. Ay kat gagangay ti bumakit anana. Sige, agpakada ako ta agur uray dagiti gagayam ko. Hamangan no agtext dan tumanan no mabayaganak.
Tulungan nak man, Norlisa. Ay nawaw, tulungan nga. Tulungan nak amang sapul iti kwarta. Ay una yun, nanang. Mapukpukaw mo manan. Ay nawaw, kastala ka na yun nanang. Adan sabutan ti agtatakaw dito'y balay. Agtatakaw mo't nga ibagbagayo, nanang. Datayo lang mo't ti tao dito'y balay. Apay nga raw na mapukpukaw ti kwartak ngay. Kanayon laang ngay nakastaw. Amangan mo't no ada sa balian ang idulinan nyo. Wano saan? Amangan mo't no ginastos yaw kat nalipatan nyo laang, nanang. Saan may? Dito'y laang tinangidulinak iti daydi a kwarta. Ngamawan mo ten anak kaw. Hala, bayan yun day ta kwarta. Di balay, agpensyon kayo mo't manan. Masukatan tumanan, nanang. No apay mo't ngamin, adiyo kayat nga ipadulin kanya. Anya launay ti pagparpari ko tamaya ka bagay. Kanayo nakmeten a mapukawan iti kwarta ka bagay. Ay nawaw, apay mapukawan ka. Kat dudwa kay lang mat ka ni Norlisa dito'y balayaw. Dayta nga raw ka bagay. Amangan ko nak no taktakawan nakmeten ti anak ko. Amangan no adalaang nita ka bagay. Amangan no nalipatam lang tinangidulinam. Ay nawaw, ambok ti aramidak ka bagay. Sa anak nga kabaw. No kasta, talaga nga atapam at taktakawan na ka ni Norlisa. Kasta nga raw ka bagay. Makatawan mo ten akas ti mapaspasamak. Makadlawa kaun ka bagay. Ay kat agipulong kan ka bagay. Ibagam kanitan niya ti mapaspasamak tabarang matulungan na ka. No siyak, jak kayat ti makibiyang ta amangan nuguraan da. Ay, una yan. Natnagpay lang. Apay na di ba kayo? Adang samot natnag. Natnagtimay sa abaso tayo lakay. Ay nawaw, anyat inaramid mo aya. Ay, naibatak nga rod lakay. Aywan, kumusta maangatan ni nanang? Apay ni nanang. Nabayag mo't tanday dinaudi ang nagsarita kami adakda kami laang. Tunggal sa rungkarak ngamin, addamot ni Norlisa. Anyat kayat mo asawan, bakit? Amangan mo't no addandakas ang mapaspasamak ijay, kat di na lang maibaga kanyak. Ay kat sarong karam ni nanang iranam ti mapan ijay no awan ti kabsat mo, tapno makapagsarita kayo ada kayo laang. Ni Norlisa ngay nanang, Rimwar manan. Jak amaw no sa dino tinapanan na. Di na ka di amaw nga umay ka dito'y balay ita. saan nanang? Saan ako na nag-text kan kwa na? Tada kayo ti kayat ko ang makasarita. Tunggal ngamin umayak dito adda ti kapsat ko. Idi pa'y akayat ka ang makasarita anak ko. Masiksikura na kung dito'y. Apay nanang? Taktakawan nakmagamin ti kabsat mo. Taktakawan ni Norlisa ti pensyon ko. Anya? Dayta ti pudnaw. No daduma, kasadut na pa'y ti mangidadang iti pagdigos ko. Ay, una yan. Kunaklakit din no nasaya at ti kasasaad nyo. Tada itamot ti kanayon na nga ibaga no saludsoda kan no umayak agpasyar dito Kun kuna na laang dayjay. Anya? Nung mabalin ko ka iti ayan nyulat ti pag naudaktan niya. Jakon kayat dito'y. Kaasi aklaang dito'y anak ko. Nay, di mo matinbagbaga nga umay ka dito'y balay, manang. Ninanang ngay. Madama nga agin ina na iti silid na. Apay? Anya ti aramidam? Ay nawaw, anyat ket mo asawan, manang. Taktakawam ka no mo ni nanang. Taktakawam ka no ti pensyon na. Anya atak-takawon mo't nga ibagbaga ni nanang? Ay naading ko, di ka man. Agraman mangidadang iti danum apagdigos na. Kasadot mo ka no. Anya? Ni nanang talaga. Oh, apay kasta ti reaksyon mo. Ay sus, talaga nga agkabawon ni nanang manang tanya. Nagkabaw mo't asasawang. Ay namanang, talaga nga agkabawon ni nanang kunak tumot. Manumot nga minan nga ititawon na. Anya timbaga ni nanang kenkangay, bakit? Taktak
taktawan ka nung arod ni Norlisa ti pensyon ni nanang nga iduldulin na. Anya? Kasadot ka no pa'y ti kabsat ko ti mangidadang iti pagdigos na. Nakasaritam ka ti kabsat mo? Wen, Anya timbaga na nga'y? agkabaw ka numatan ni nanang. Agkabaw? Sigurado ka ti kabsat mo? Dayta ti kayat ko amaamuan lakay. Nupod no nga agkabaw ni nanang. Wen no rason laang dayjay ti kabsat ko. Italang manan arimwar ka mariusang. Wen nga rod, Maray. Masiksikura na mangaminan di tabalay. Ay nawaw, anyat napasamak maray. Pagbalinandak matan nga agkabaw ti mismo nga anak ko. Apay ka naw. Taktakawan na nga minti pensyon ko. Kat no biro ka, ibaga na. Nga amangan no ada sa balian ng idulina. Ay nawaw, adong agpay so ti kwarta ni Norlisa, tunggal umay gumatang dito'y isturkaw. Ti kwartak daytan tinakaw na ngam no kumpronta ibaga na akabaw kulaang. Ay maray, muna kadipay. Unay kan maritinay, umayak ka di dito'y isturmaw no agkabawak. Pagkataklaang maray ngam kaasi ti apaw, siya anak pa'y mga agkabaw. Imay ni nanang yu dito'y istur ko itay, tanya. Anya ngay timay na imbaga kada kayo, nanatinay. Magbalinan ka numo nga minti kabsat mo nga agkabaw. No para kada kayo, agkabaw ka din ni nanang, nana? Saan mo? Amo na mo ti ibagbaga na itay agis istorya kami. No kasta, saan apod nung agkabaw ni nanang? Saan mo? Kas nakunak itay. Amo na mo ti ibagbaga na. Ti kabsat mo ti kasaritam. Amangan no iso ti ayan ti parikot. Ado nga minti kwarta ni ading mo Norlisa tunggal umay gumatang. Anya? Agimbestiga ka. Kaasi mo ni nanang yaw. Damag ko kat saan ka no pa'y nga asikason ti kabsat mo. No para kanyak, saan nga agkabaw ti inayaw ka anakan? Amo na magtibagbagana no kasta amapanak itayan da. No kasta nga rod, ni Norlisa ti ayan ti parikot, angkel. Nalabit na kasta. Naginteresan na siguro ti pensyon ti inayaw. Iso nga agarami da ni ti istorya tapno saan niya amaamuan ti pudnaw. Naglukon na dya babae. Ti kasayaatan nga aramidem, kat kasaritam itinalapat ti kabsat mao. Amuam ti pudnaw. Iti kasta kat saan akaasi ti inayaw. Agyaman ak unay, Uncle Punsyo. Basta para kanyak akabsat ti inayaw, saan pa'y nga agkabaw ti kasjay. Agyaman aklaunay, tanya anak ko. Awan ka din tinalipatan nyo, nanang. Awanay, kaya't ko launay ti agnaed iti ayan nyo kin Michael. At least, uray ada trabaho yu adwa kat maasikaso naklata. Ada ako, nanang. Nay, anya ter aramidan nyo dito, imanang tanya. Anya ti kaya't asawan da ito? Ijay balayan ti pagnaudan ni nanang. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta, manang? Dakon kaya't ti agnaed dito'y tanya. Nangagmumot siguro ti imbaga ni nanang. Ne, iti anya ngay aga po adiyon kaya't ti agnaed dito'y balay, nanang. Pagbalinin dak tumanay nga agkabaw no kwa. Agrubwatan tanya anak ko. Si kamot ti makamo dito'y balay, Norlisa. Agtrabaho kamot tapno at dalamutang. Sa dino ti papanam, Norlisa. Adda trabahok ita, uncle. Ay nawaw, agtrabaho kamot gaya man ka anakan. Kapilitan uncle. Awan mo't daddo maanam na maek no di ti bagiklaeng. Kasta ti mayat. Agtrabaho ka tapno damay gatang iti kanag. Wen, uncle. Okay, kumusta mo ta ni nanang yaw iti ayan datan niya? Ay kwa, sa anak pa anapan ijay, uncle. Agpasyarak to, inton makawayaak.
Agdiretso ka iti salas, adda ni nanang ijay. Ay, agyaman na klaunay, manang tanya. Kumusta kayo, nanang? Anya ti aramidam ditoy, Norlisa. Ay, kaya't kailang asarong karan, nanang. Oray kas ti inaramid ko idi kalabas, mailiwaklat tamot kada kayo. Pasensya kayon, nanang. Bidot ko dayjay. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Nanang. At damot lang ang trabaho. Saan akon amang namnama iti pensyon nyo? Ay kat na saya at ano kasta. Agtrabaho tapno adda ti kwarta. Nanang. Aywan gayam. Gimatangak iti prutas para kada kayo. Agyaman naklaunay anak ko. Agmerienda tayo pa'y Norlisa. Adapay mo't nabati a fruit juice kan sandwich. Agmerienda tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ay, nawaw! Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Di mo pag-interesan ti kwarta a para kadakwada. Agagat ka ngamin. Sursuruam ti tumakder iti bukod mo asaka. Laglagi pam, asaan atong palbiag kat adadag iti dadakkel mo a pagkamangam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.